Bu, çıngıraklı yılanın çıngırağı. Hep nasıl ses çıkardığını merak etmişimdir. İçine bakarsanız oldukça boş olduğunu görürsünüz. Çıngırakların marakas gibi çalıştığını, içinde küçük parçacıklar olduğunu düşünmüştüm. Ama içi boş olduğu için bu mümkün değil. Şuna bakın, çıngırağı çektiğinizde bir parça ayrılıyor. Çıngırak aslında farklı bölümlere ayrılabiliyor. Bir resimle gösterelim. Bir bölüm beyaz renkle vurgulanmış. Tüm bölümler gevşekçe birbirine uyuyor. Segmentler sıkıca bağlı değil, arada hareket edecek boşluk var. Bu boşluk segmentlerin çarpmasını sağlıyor. Çıngırak sallandığında segmentler birbirine çarparak bu tanıdık sesi oluşturuyor. Çıngıraklı yılanın sesi işte bu basit ama etkili mekanizma sayesinde ortaya çıkıyor. Oldukça ilginç, değil mi?